Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kru seumangat keu mandum bansa Aceh, pat mantong na di bumoe Allah. Phon-phon that mandum pujoe tapuwoe keu sidroe Po Allah Subhanahu wa Taala. Meunan cit seulaweuet dan saleuem saban-saban geutanyoe sanjong sajikan keu Baginda Pangulée Alam, hana laén na kheueh Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kru seumangat keu mandum bansa Aceh, live nyoe na kheueh lôn keuneuk peutrang bacut lam peukara poto lôn nyang meusipreuk dan ka geusipreuk atawa nyang ka geuhujat lé padum-padum droe bansa geutanyoe, peu kheueh hana muphom atawa hana geuteupeue. Oleh sabab nyan kheueh lôn live supaya lôn peutrang neuduek peukara-peukara poto nyang na poto lôn bersama almarhum Teungku Abu Radak beserta rakan-rakan. Poto nyan na kheueh bak thon 2018, watée keuneulheueh lôn woe u Aceh. Kiban meurumpok dong poto nyan, singkat cerita, lôn peugah nyang bahasa jih, bak saboh watée geutelepon lôn lé Bang Wan Neuraka, ya, ikheun Bang Wan Neuraka atawa soe, Ayah Gli peue nan sandi geuh nyan. Watée nyan di Malaya, dudoe ka geuwoe u nanggroe, geutelepon lôn pakat meurumpok. Watée nyan meurumpok na kheueh watée Simpang Mamplam, hana teupeue gampông, Gunong Gop, Gunong Sagop meunan kheueh. Nyang jicok Bang Wan Neuraka beserta sidroe rakan. Dan rakan nyan teupeue pih ka hana lé. Singkat cerita, watée geutelepon lôn, lôn preh inan dan geucok lôn geupeuék keudeh meurumpok lah ngon Abu Radak dan rakan-rakan. Singkat cerita, kheun Bang Wan, peue Teungku Hanif, na teujeuet dong poto. Jeuet lôn peugah lôn. Tanpa sepengetahuan lôn, arti jih geutelepon rakan-rakan, troh keunan berarti ka na beusoe nyan. Di rakan-rakan nyan geurok beusoe nyan geupeukab mandum sehingga jeuet keu aktif atawa jeuet keu beudé, ya, dari meuseujid hai. Ka geurok lom hana muphom ideueng nyan kan. Jadi pakat dong poto. Ha, poto memang cok ngon HP lôn. Ya, ngon HP lôn geujok bak padum droe ureuëng nyang na di luwa nanggroe dan ka lheueh lôn jok. Peukara poto nyang meusipreuk dudoe nyoe lôn han ék lôn tanggong jaweueb dan hana fasilitas untuk lôn tanggong jaweueb. Ho rot iteubiet poto nyan, wallahu a'lam bissawab. Inti lôn keuneuk peusampoe na kheueh deungon meusipreuk poto nyan geupeugét status salah sidroe lé Teungku Amru Hamid atawa Pang, peue, Pang Samudra Amru Hamid. Ya. Rakan nyan lôn turi, pernah dalam woe sigoe jak meusilaturahmi dari Teuming sampoe u Banda ngon rakan nyan. Bék na salah leubeh kureueng 3 uroe 3 malam. Jadi geutuléh inan lôn sibagoe cuak lah leubeh kureueng. Ya, tapi sayang jih lôn hanjeuet lôn komen. Dan hanjeuet lôn kalon pih karena Facebook lôn geublok. Ya, jadi poto nyan meusipreuk-sipreuk, hujat-hujat, ureuëng pih hana muphom geuikot-ikot peue nyang ureuëng peugah hana beutôi. Saran lôn, peue mantong meunyangkot ngon lôn, jeuet neu-inbox lôn bak WA jeuet, bak Messenger jeuet. Lumbôi WA lôn na bak Facebook lôn, email lôn na bak Facebook, dumpeue na. Neutuléh pajan na watée Teungku tamah haba siat, lam peukara peue jeuet, insya Allah hana peukara. Jadi karena lôn kalon ata nyang ka meusipreuk-sipreuk, jadi lôn peugét lah saboh live nyoe supaya leubeh trang. Miseue geutudoh lôn lé ureuëng atawa ureuëng hana muphom, nyang bahasa jih lôn nyang peujok Abu Radak lah leubeh kureueng meunan, ya, karena geukait ngon poto nyan geupeuék status geutuléh lôn sibagoe cuak. Saksi mantong udeb, Bang Wan Neuraka. Mantong udeb, mungkin na cit ureuëng nyang magun atawa ureuëng-ureuëng inong nyang bak rumoh kamoe meusilaturahmi atawa lôn meusilaturahmi bak Abu Radak, watée nyan al-arwah, tameulakée beuluwah kubu, Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Bang Wan mantong udeb. Tanyong bak Bang Wan Neuraka. Peureunah hana, na atawa hana lôn peugah bak gobnyan, dan teumasok Abu Radak dan rakan-rakan laén nyang na di rumoh nyan watée nyan, lôn seucara pribadi dan SNLF hana seupakat peugét peujuangan ngon ata nyan uroe nyoe. Nyan watée nyan lôn peugah. Bék na salah lôn lhée goe meutrôt-trôt lôn bi thée sampoe watée lôn keuneuk treun dari hinan, lôn keuneuk balek, lôn keuneuk lakée idin dari teumpat nyan. Lôn peugah sigoe teuk, ata nyan leubeh gét cok gumok boh lam plastik tanom. Ata nyan peureulée tapi kon jinoe. Nyan jeuet neutanyong bak Bang Wan nyang mantong na dalam tahanan keu jinoe. Na lôn tanyong bak Teungku Rijal Arun nyang aktif jak seumeubeuet lam peunjara atawa LP, apa kan, LP Bireuen, geupeugah Bang Wan nyan ka ipinah. Tapi wallahu alam, ho ipinah lôn hana teupeue dan nyan pih hana geuteupeue. Jadi, foto lôn nyang meusipreuk-sipreuk nyan neupeugét status macam-macam, neufitnah segala macam. Nyoe meuseu lôn beutindak, nyoe meulanggar ngon huköm ureuëng droeneuh peulaku. Nyoe meunyebar fitnah. Jeuet neupeugah meuseu sipeue-peue harôh na bukti. Ya. Jadi, kon nyan peureulée peugah dan lôn, lôn turi teuh lawan. Jadi, hana peureulée lôn jak peuteumon droe ngon saboh bansa. Leubeh-leubeh masalah-masalah ubeut. Nyang teungoh tapike uroe nyoe, nyoe masalah bansa Aceh, masalah nanggroe teuh. Ya, musoh tanyoe nakeuh Indonesia. Jadi, nyoe saboh bukti, jeuet neutelepon Bang Wan, neutanyong na hana, na atawa hana, na lôn peugah bak ureuëng nyan, ata nyan leubeh gét neucok gumok, neuboh plastik, neutanom. Gohlom masa ata nyan. Pakon ata nyan lôn peugah lagée meunan? Kareuna lôn sayang, lôn tuoh keuadaan kiban. Peulom uroe nyoe meuseu jameun peue peugah GPK, uroe nyoe KKB peugah. Kelompok bersenjata. Ha, kelompok KKB, kelompok kriminal bersenjata peugah. Nyan nan nyan lakab iboh lé Indon nyan untuk jeuet ipoh bansa geutanyoe. Óh lheueh nyan ureuëng geurak kureueng di Aceh, sokongan bansa kureueng. Kareuna pakon? Ka lheueh keunong peungeuet. Ha, jadi nyan ci neutanyong. Saboh. Saboh teuk, watée keuneuk dong foto nyan, lôn peugah, nyoe ureuëng droeneuh, bék neudong foto meunoe, neutôb muka lôn peugah lôn. Jadi na nyang tôb na hana. Meuseu Abu Arwah peue kheun, lôn ti ureuëng plueng peunjara peue lôn tôb mah. Meuseu lôn hana yo lôn, kareuna pakon lôn hana meukait ngon seunjata. Lôn sidroe ureuëng geupakat silaturahmi, lôn silaturahmi, tapi lôn memang sah-sah lôn memang hana setuju ngon ata nyan. Uroe nyoe, ha, kareuna keuadaan, tabaca keuadaan memang hana ruweueng geurak ngon ata nyan. Jadi lôn sarankan bak ureuëng nyan, ata nyan untuk tanom. Dan lôn yue tôb muka. Dua boh poin nyan, lôn yue tanom barang nyan dan lôn yue tôb muka di geudong foto, nyoe kheueh tanda hana reuncana lôn jak peujok ureuëng nyan. Peue laba lôn jak peujok ureuëng nyan. Jadi isu atawa status Teungku, peue kheun, Pang Samudra Amru Hamid, nyoe geutuléh lôn lah sibagoe cuak. Geupeuék foto nyan geutuléh status leubeh kureueng lagée meunan, tapi jeuet neukalon, mungken ureuëng droe jeuet kalon, tapi lôn han jeuet lôn kalon. Lôn teupeue ata nyan na rakan laén nyang kirém bak lôn. Jadi inti jih lagée nyan, meuseu memang lôn nak peujok ureuëng nyan, hana peureulée lôn jak tôb muka, hana peureulée lôn jak tanom barang nyan. Ya, jadi nyoe jeuet neusipreuk live nyoe supaya mandum ureuëng geuteupeue. Bék teusebar fitnah. Sabab meuseu neufitnah lagée meunoe, nyoe meuseu lôn keuneuk peugét peungaduan jeuet, tapi hana peureulée ngon bansa. Hana peureulée lôn jak peudroe-droe deungon status atawa keusalahan droe nyang seubar fitnah teuhadab lôn. Nah, ilôn gét maté ipoh lé bansa daripada dijajah lé musoh Jawa. Jadi nyoe nyang peureulée lôn peugah. Arti jih, lôn meuseu peugah meusumpah, hai ureuëng tanyoe ujong-ujong ka meusumpah. Ya kan? Ilôn demi Allah memang hana lôn peujok nyan. Dan deungon dua boh narit lôn bunoe, nyoe jeuet saboh jinaweueb, miseue memang lôn jak yue neuk peujok ureuëng nyan, hana peureulée lôn yue tanom ata nyan. Lhée goe meutrôt-trôt lôn peugah. Keuneulheueh watée lôn keuneuk treun dari teumpat, peue kheun, lôn jak meusilaturahmi bak teumpat dong foto bak rumoh nyan. Óh lheueh nyan hana lôn jak tôb muka, bah deuh mantong nyang mangat ituri. Nyoe meubuktikan nyang bahasa jih lôn hana beukeucimpungan dalam peukara ureuëng nyan idrop. Dan peukara ureuëng nyan idrop nyoe sahé jeuet neubaca bak beurita, apabila beurita nyan sahé nyang dipeuék lé pokon beurita bak watée nyan, watée keujadian ureuëng nyan, atawa neutelepon langsong, ya, bak Bang Wan Narakai mantong na saksi udeb. Na peureunah lôn yue tôb muka sigohlom dong peuto? Na peureunah lôn yue tanom barang nyan supaya ureuëng droe nyoe mudah mita raseuki dan le cara-cara laén nyang mudah nyang teulindong ngon meulalui huköm peue mantong? Meuseu nyan, uroe nyoe cit KKB peugah kan? Nah, jadi nyan nan mantong, lakap-lakap mantong supaya musoh tanyoe nyan nyoe jiipoh bansa tanyoe. Nah, jadi nyang keunyan nyang peureulée lôn neubi thée lam live lôn nyoe. Jadi bék meuikot-ikot bak status nyang hana meupat asal usul. Ya. Dan peue beungéh that Teungku Amru nyan keu lôn, wallahu alam, lôn hana meurasa salah nyan. Meuseu memang na salah lôn, geubi thée na leumbôi lôn, na saboh peue kan, saboh status nyan na lôn yue tiek bak ureuëng leumbôi telepon lôn. Jeuet telepon dan lôn na cuba telepon hana geucok. Ya, nyoe keu Pang Samudra peue, Amru Hamid. Ya. Jadi geublok beutôi, hanjeuet lôn kalon pih. Ya, karena na ureuëng laén bi thée, baru lôn teupeue bahwa jih ka geuseubar fitnah terhadap lôn meukait ngon foto nyang dong meusapat ngon Abu Radak dan rakan-rakan dan Bang Wan Naraka. Dalam foto nyan tok dua droe mantong seulamat, lôn sidroe dan Bang Wan Naraka sidroe. Dan lôn seulam peukara foto nyan, lôn insya Allah ék lôn peugah droe mengenai huköm Indonesia atawa huköm internasional. Lôn hana galak, malah nyang keureutah, nyang geumat keureutah nyan, nyang keureutah nyan sengaja lôn peugét, lôn print dan lôn sipreuk watée lôn woe watée nyan. Lôn jok keu ureuëng, keu ureuëng. Ha, jadi hana kait meukait ureuëng nyan didrop, lôn jak peujok nyan hana. Dan lôn teupeue persis kon peukara foto nyan ureuëng nyan idrop. Nyoe payah tanyong keudroe langsong bak Bang Wan Naraka. Meuseu nyan peureulée teupeue. Ha, jadi kemungkinan nyoe hana pasti, nyoe bék neumat. Na sidroe rakan, mungken Bang Wan leubeh geuturi, nan jih Taufik, aneuëk Aceh Timu. Kiban teujadi ateueh Taufik nyan, nyoe tanyong Bang Wan. Berarti pengaduan dari Pang Sagoe daerah Teungku Taufik nyan di Aceh Timu di ateueh bagoe. Nan jih M3. PT Nehsa Alui Mirah. Ha, na komplek inan, komplek peusangan M3 paih that. Nyan rot bagoe ék u ateueh, Ulée Ateueng, Patubong, sehingga troh keudeh u M3. Di peue tapeugah, Pang Sagoe nyan geutelepon lôn. Geupeugah Taufik keunong poh bak grup Abu Radak. Brat ipoh, pakon ipoh, lôn tanyong. Han lôt helom geupeugah nyan. Dan mantong na saksi udeb, Taufik mantong na, dan Pang Sagoe daerah nyan mantong na. Nyoe hana payah lôn peugah inoe. Nyoe bak Bang Wan keudroe tanyong. Lôn meurasa sayang, seuweuh até, seudeh rakan-rakan, leubeh-leubeh ka lheueh tapajoh bu, ka lheueh seumayang dua boh watée beurjamaah. Lôn teupeue padum-padum buleuen lôn balek keunoe, lôn deungoe ka musibah. Beungoh nyan ju lôn peugah urusan, lôn useuha beujeuet lôn peugah haba, lôn telepon leumbôi Bang Wan, karena leumbôi Bang Wan na bak lôn. Lôn telepon-telepon, le that goe, lôn SMS macam-macam tuléh, lôn lakée peugah haba, karena leumbôi aktif sehingga dudoe geucok lé ureuëng inong Bang Wan. Geuklik-klik bak lôn inong Bang Wan nyan, geulakée tulông, geupeugah nyoe keuh beutôi Bang Wan bèk ka idrop, geupeugah ngon geupeugah mantong na umu, tapi tatanyong ipeugah inoe, ipeugah ideh. Peugah urusan lôn beserta Bang Asnawi Ali, lakée tulông sehingga peugah hubungan, lôn telepon langsong bak ureuëng mat kasus nyan di Banda Aceh. Lôn peugah, lôn meungaku droe, walaupun kon, walaupun hana lakée idin, lôn meungaku droe lôn na kheueh adék ipar daripada kak arti jih peurumoh Bang Wan. Harapan lôn kak beujeuet keu meurumpok kalon Bang Wan walaupun siminét. Meuseu memang Bang Wan mantong na umu. Dan dudoe pih, kamoe peusapat lah secara kada seudeukah meukirém bak ureueng inong Bang Wan. Nyoe lagèe nyoe, lagèe nyoe useuha seumampu kamoe, seumampu lôn. Mungken keuh lôn sidroe ureueng peudrop ureueng. Hana logi. Nyoe jeuet tanyong keudroe Bang Wan dan tanyong bak inong Bang Wan, nyang lôn peugah nyoe beutôi atawa haba-haba. Jadi bèk na ureueng galak ba fitnah. Watèe tacék status Facebook kan, profil Facebook hana meuri, peuék ju putôk, peugah barang kapeue. Jadi nyoe sunggoh tasayang. Jadi nyoe seperti jih lôn keuneuk peugah, nyang keu lam peukara peue kheun foto nyan, nyoe keuh jeuet neucok dua boh poin, arti jih lôn pernah lôn peugah lé YouTube muka sigohlom geudong foto dan lôn yue tanom mata nyan. Miseue memang lôn keuneuk peujok, hana peureulèe lôn atôp muka. Hana peureulèe lôn himbau lôn yue tanom, peue kheun, barang nyan. Bah-bah mantong nyoe mangat, ideumeung kan. Tapi hana sayang teuh bansa tipoh. Dan lôn tanyong bak Bang Wan watèe nyan. Ha, panyang duek peugah haba nan. Jadi nyoe meu'ah Bang Wan lôn tanyong, droen soe i luwa deh? Soe ureueng tuha i luwa, soe ulèe basa tanyoe. Peue geuseuôt Bang Wan? Teungku Utoh, Insinyur Asnawi Ali. Nyoe lôn peugah lagèe na. Tapi leubeh sahé jih tanyoe Bang Wan nyang lôn peugah nyoe pukon. Jadi bèklah neujak ba fitnah. Fitnah nyoe leubeh keujam dari peumbunoh. Meuseu memang kureueng puas neuh keu lôn, mungken peunggeurakan lôn, peue nyang lôn peugöt nyoe meurasa rugoe droeneuh, pajan meurumpok lôn, meuseu memang kureueng puas neupoh lôn hana peue. Jadi bèk na seubar fitnah nyang hana gèt kan. Leubeh-leubeh meukait ngon peujuangan. Sayang. Ya. Bèk tapeugah neuuseuha neubantu peujuangan nyoe nyang tanyoe peugöt nyoe supaya bagaih maséh, malah neujak mita ilah daya untuk neupeuphèb atawa neupeuleumah peujuangan. Tapi lôn hana meurasa leumoh dan geutanyoe hana meurasa leumoh lam peukara nyoe. Jadi bèk tapeupanyang, nyoe inti jih lam peukara foto nyan mantong lôn peusampoe. Nyang keuh, demi Allah lôn hana lôn pujuk Abu Rada nyan dan rakan-rakan nyan. Malah lagèe lôn peugah bunoe, sigohlom dong foto nyan ka lheueh lôn peusampoe dan lôn buka. Jadi nyoe dua boh inti nyoe, nyoe jeuet sibagoe jeunaweub nyang basa jih lôn kon jak pujuk ureueng nyan. Meuseu memang hana neupatéh deungon nyan, nyan hana lôn peugah. Atawa mungken na bukti langsung dari polisi atawa soe kan, nyang basa jih idrop lôn nyang bi info nyang peudrop, meunan lah leubeh kureueng.